ja Paaval Big Blendis kuningad, rannal poisid Pattonis. Noore meidle paneb 100. 300. Reis 250. Reis 250, et ranna small blindist auto position pani 300, et nüüd positsioonis paneb väiksemalt, et vaatame, kuidas Paavo siin vastab call. Sellele. Koolib 200, 250, wow. Tahab teise siin ka pangas sees hoida, aga tõenäoliselt on Lauri kohta ühesku öelda, et Lauril on siin 150 juurde panna. No, siiski foldib. Pank on siis 600 ja poisid versus kuningad. Ja flop on madal. Paavo checkib. Rannalt tuleb kindlasti see bet. 350. Paavo on kindel, et on siin parem käsi. Et ta mõtleb, kas check raised, et isenesest on nagu load hea. Kuna on nagu masti tõmbega, et otsustab koolida siiski, et võtab vaikselt. Vaatab, et ranna paneb veel teise põllati. Törn on 10, samati alumine allakvart, et kas ranna paneb uuesti. Suure tõenäosusega petib ta uuesti for value. Aga mitmeid kordel ma näinud, et kui turnis tšekib järgi, aga praegu nagu väga palju põhjust ei ole siin järgi tšekid, et on troosi ja käsi, millelt väljud saada ja oma kätt kaitsta. Et, ja panustab 800. Siin on juba nüüd nimed, et rannal on vist kuskil 1400 taga, 1600 siis, et 800 oli see panus. Et usun, et Paavo paneb siin, siiski koolib ainult, et okei, okay, koolib. Et siis on pank juba riveriks nii suur, et kui ta ise kas või välja tonkab, siis ja 10 kordus, et kui ta ise riveriks nüüd checkib. Et ranna vaatab, et ja läheb pool inni ja tuleb kool ja poisid ja kuningad ja ranna kaotas maha pain inni, et see oli päris suur, et siin see riveri all inni oli kuskil 1500 wow.